Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam ini Allah masih memanjangkan kita umur dan Allah nang mengizinkan kita berkumpul di sini dengan niat hendak menunaikan kewajiban kita sebagai kaum muslimin, artinya Islam laki-laki, dan kewajiban sebagai Islam babinian dalam hal menuntut ilmu. Jadi menuntut ilmu sebagaimana ujar Rasulullah, kita diparduakan, artinya diwajibkan bagi Islam laki-laki dan Islam babinian, umatan kita diayunan sampai kena kita kaliang lahat ilal lahdi, sampai ke liang lahat. Mudah-mudahan kita berataan dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita menggawi ibadah pulang malam ini. Salah satu ibadah yang diwajibkan Allah yaitu tadi menuntut ilmu. Kita mengambil daripada sumber kitab daripada seorang Hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu taala. Jadi nang membawa kitab silakan buka, kita membaca menyambung belajar minggu tadi, sambungan minggu tadi dalam bab nang ka-10. Perhatikanlah, karena nang kita gawi ini nang ini terbawa mati kena. Nang kita gawi ini pajangan jadi kawal kena dikubur karena ilmu. Jadi minggu terdahulu Rasulullah sudah menyampaikan, ujar Rasulullah, Abdullah bin Umar itu sangat baik orangnya. Nah, apakan lagi kalau beliau bangkit sembahyang di waktu malam. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berkata kepada salah seorang sahabatnya. Jadi Rasulullah ini pernah menyampaikan lawan salah satu sahabat sidin. Jadi sahabat Rasulullah itu banyak. Ada nang diketahui, nang nyata jelas dikisahkan, ada banyak sahabat Nabi itu nang kada sampai jarang tak kisah. Nang orang-orang dicintai Nabi. Nabi tahu, nya cinta lawan Nabi. Tahu, Rasulullah tahu bahwa orang tersebut cinta lawan Nabi. Akhirnya Nabi pun cinta jua lawan inya. Banyak ada diketahui. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya fulan, la taqsirin nauma bil lail, fa inna kasratan naum bil laili yada'u sahibahu faqiran yaumal qiyamah. Ujar Rasulullah menyambat sahabat, wahai fulan, ya Rasulullah, jangan engkau terlalu banyak nauma bil lail, jangan terlalu banyak guring di waktu malam.
kena dipacahakanlah kan kita disuruh begadang jadilah kena dulu. Fa inna kasratan naum bil lail yada'u sahibahu faqiran yaumal qiyamah. Karena ujar Rasulullah terlalu banyak guring di waktu malam itu menjadikan seorang fakir kena di hadapan Allah pada hari kiamat kena. Artinya apa? Guring datang uyuh ialah begawi uyuh ubaya tegajak bantal langsung guring. Jadi dimaknai ini daripada hadis ini artinya ya Rasulullah kenapa ikam kadang menggunakan waktu kosong-kosong ikam malam tu na gasan beribadah kah mengat Allah kah berkumpul lawan nang bagus kah itu na. Jangan ikam guring karena orang guring tu setengah mati sudah. Karena orang guring itu ngaranya mati maknawi. Mati maknawi itu mati di dalam rasa. Tak ada tahu kisahnya. Nah maksud Rasulullah malam tu amun kawa sampai Rasulullah memadahakan ikam rugi malam tu amun ikam sia-siakan gasan ikam guring aja kiamat kena artinya ikam rugi itu apa? Rugi umur bertambah tapi amaliyah kesempatan beramaliyah kada ikam gawi. Nah jadi nang bagus bangun beribadah kada beribadah apa kada bermaksiat barang gitu nah ada bermaksiat barang menahan diri contoh nih lah ini contoh malam karena orang nang menahan diri itu dari maksiat ibadah sudah karena ini dalam pertolongan Allah contoh kayak ini aja hari-hari aja kita hari-hari ada misalnya seseorang mau bawa mencuntan duit itu sudah ada berhadapan kelihatan dah jadi aja kawan kita nah menggawinya nah duit itu nah tuh lihat di bahan tangan bani hurang misalnya buah hurang bahan tangan baik kita cuntan lalu digawi oleh kawal tadi surang tadi hendak menggawi juga lalu kada jadi kawal surang menahannya kada hendak berbuat nang kada baik tadi ibadah sudah kenapa kita dalam pertolongan Allah berarti kita selamat sudah. Nah sama itu tadi malam contoh malam kalau Rasulullah madahkan apa jangan engkau terlalu banyak guring di waktu malam karena terlalu banyak guring di waktu malam itu menjadikan seorang fakir kena artinya rugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala apa di hadapan Allah di hari kiamat kena. Kenapa pahamnya? Karena di malam itu banyak benar kesempatan gasan beribadah lah beribadah. Lalu malam itu misal ada nang membawa tulakan nah lah tulakan kamu rugi mana emang kada tulak 8 jar artisnya aja maka rok nang handap misalnya lalu kita kau menahan ujar kita ada aku artinya aku kada kau beribadah aku kada bermaksiat barang kau menahan aja pahala sudah nah kada kasang aling-aling kau menahannya aja dapat pahala sudah mahindar ngarannya nah kau menahan aja menahan tuh kada bermaksiat ibadah sudah karena kita kada sanggup menahan apa-apa kecuali dalam pertolongan Allah itu ambilannya menahan aja kita nah lalu selamat nang bujur napa jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lihat di situlah wahai anakku yang tercinta hendaklah engkau selalu mengingati jadi Imam Ghazali wahai anakku yang tercinta hendaklah engkau selalu mengingati firman Allah Subhanahu wa taala artinya ingat-ingat jadi Imam Ghazali lawan firman Allah Subhanahu wa taala nang bunyinya dalam suratul Isra Bismillahirrahmanirrahim wa minal laili fatahajjat bihi dan hendaklah engkau jar Allah nanya bangkit tahajud pada sebahagian daripada waktu malam nah ya jangan guring tadi jangan guring dan ujar Allah berfirman pulang surah apa
Al-Jariyat wabil ashar wabil asharihum yastaghfirun. Dan di waktu sahur mereka senantiasa beristighfar akan Allah Subhanahu wa taala. Rancak dikisahkan saudara. Malam tuh langit pintu pertama atau langit jam-jam pertama itu Allah membuka pintu langit itu untuk orang nang meminta ampun kepada Allah. Barang siapa minta ampun, Allah ampuni dosa-dosanya. Nah malam tuh luar biasa. Ujar guru Bahari, malam tuh jalur telepon tuh kada sibuk. Jalur telepon tuh najak buat telepon tuh kada sibuk. Kenapa jadi kada sibuk? Malam tuh jarang orang berhubungan dengan Allah, menelpon Allah Ta'ala tuh jarang. Siang tuh sibuk. Namun malam tuh tambus terus. Malam. Nah ini malam tuh yang bagus. Dalam firman ini mengandung makna syukur. Dan firman Allah Ta'ala pulang, wal mustaghfirina bil ashar. Mereka yang berjaya itu ialah orang selalu istighfar di waktu sahur atau malam. Sepertiga sahur itu sepertiga. Jadi orang nang untung itu jar Allah ialah orang nang banyak berdoa minta ampun beristighfar di sepertiga malam. Bangun malam ini. Dalam firman ini mengandung peringatan. Telah bersabda Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salasu aswatin yuhibbuhallahu ta'ala, sautud diki wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an wa sautul mustaghfirina bil ashar. Ada 3 suara ya Allah nang apa ya Rasulullah nang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 suara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, sautudik. Apa sautudik? Ujar kita suara ayam jantan nang biting kuok. Jadi ayam biting kuok itu Allah Ta'ala suka. Nang maksudnya apa? Apakah suara ayam nang biting kook itu kada ayam nang biting kook malam atau subuh nang membangunakan tuannya itu bangun itu ayam jantan lah, karena hadisnya itu ayam jantan lah, ayam jantan aswatin yuhibbuhullahu ta'ala sautudik ayam jantan. Amun ayam bini pang kada masuk. Ujo orang Bahari belum mau ayam bini nang biting kook tu ada tu jenang beisi bekak. Nah, halim di luar nikah jurang Bahari. Paham lah, orang Bahari. Artinya ada nih jenang betianan kada nang Bahari gitu. Kenapa? Maka ayam bini nang biting kook orang nang biting kook tu ayam laki. Tapi wah ini ngalih bana bedakannya lah. Ngalih bana tumatan ayam sampai ke orang-orang ini ngalih mana bedakannya. Ngalih ayam jantan nang biting kook subuh, artinya subuh bang biting kook di waktu subuh nang mana biting kook itu napa membangunkan tuannya gak sampai ibadah. Allah suka dengan ayam itu. Bila ada ayam tuh biting kook subuh larang mana harganya pulang. Subuh aja ayamnya lah. Artinya biting kook di waktu subuh bagus benar tuh ayam tuh. Bila subuh kena maka membangunkannya lawan petuanannya. Nah Allah suka benar dengan suara ayam itu. Suka benar. Nang mana bakokok wasautul ladzi yaqra'ul Qur'an, suara orang nang membaca Quran. Allah Ta'ala suka. Kenapa? Jadi Allah suka mendengarkan suara orang yang membaca Quran. Karena yang dibacakan itu kalamnya Allah. Kalamnya Allah Ta'ala juga.
dibacakan orang nyaring nyata suka na ampun suara. Ya. Suka ampun suara. Jadi orang baca Quran itu nang bagus nyaringnya sedikit, nang bagus minimal terdengar leuwih talinga. Jadi uja orang nintu aja matang bisa mengaji, bina nyaring lalu ada apa-apa. Ria aja toh, ria aja toh. Belum lagi tantu. Adanya kayak itu dibaca. Nang ketiga wasautul mustaghfirina bil ashar. Suara orang nang meminta ampun di waktu sahur. Allah luar sukanya mendengar suara itu. Dan berkata Al-Imam Sufyan Tsauri radhiyallahu an, sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan satu angin nang berhembus di waktu sahur untuk membawa zikir dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Raja yang maha perkasa. Jadi ada angin, jadi nang membawakan suara itu kayak waktu sahur itu angin nang membawakan menyampaikan kepada Allah sampai. Nah, apabila bermula malam maka memanggillah suatu pemanggil daripada bawah aras. Jadi bila malam itulah malam sudah ada suara nang bakiau. Suara itu datang bawah aras. Datang bawah aras. Hendaklah para abidin segera bangkit. Maka mereka pun bangkit dan terus bersembahyang dengan sembahyang nang banyak. Dan apabila sudah berlalu separuh malam, memanggil pula suatu pemanggil, hendaklah para qanatin segera bangkit. Artinya apa? Urang-urang. Artinya orang nang awam kah? Urang manakah itu nah? Bangun lakasi. Maka mereka pun bangkit dan terus bersembahyang sehingga sampai ke waktu sahur. Bila datang pulang waktu sahur, memanggil pula suatu pemanggil, hendaklah bangkit orang nang mau beristighfar pulang. Bangkit pulang. Siapa nang kawa itu? Karena inya dikiau oleh suara nang di bawah aras. Nah, di bawah aras, maka mereka pun bangkit dan terus beristighfar. Bila fajar sudah naik menyingsing nih, naik menyingsing, maka memanggillah oleh suatu pemanggil, hendaklah bangkit mereka nang lalai. Lalu mereka pun bangkit daripada hamparan mereka laksana orang mati nang dibangkitakan daripada kubur mereka. Wahai anakku yang tercinta, jadi Imam Ghazali, adalah diriwayatkan dalam wasiat Al-Imam Luqman Al-Hakim bagi anaknya bahwa beliau berkata, jadi kisah Luqman Al-Hakim, wahai anakku, jadi siapa? Imam Luqman Al-Hakimnya buat anaknya. Wahai anakku yang tercinta, jangan sampai ayam jantan itu lebih bijak daripada ikan. Jangan sampai nakai jadi Imam Luqman Al-Hakim, ayam jantan itu lebih pintar daripada ikan. Kenapa? Inya berkokok di waktu sahur, artinya inya bangun. Sedangkan ikan masih guring malam nih. Nah, dan sungguh sangat indah sekali gubahan syair di bawah ini. Laqad hatafat fi junhilaili hamamah ala pananin wahnan wa inni lanaim kazzabtu wa baitillahi law kuntu ashiqa lama sabaqatni bil buka'il hamaim wa az'umu anni haimun zu sababatin lirambi fala abki wa tabkil bahaim. Syair orang penyair bahari menyairakan sebuah syair apa jurang bahari. Laqad hatafat fi junhilailin hamamatun ala pananin wahnan wa inni lanaimu
Kadzabtu wa baitillahi law kuntu asyiqan lama sabaqatni bil bukail hamaim wa az'umu anni haimun zu sababatin li rabbi fala abki wa tabkil bahaim. Sesungguhnya memanggil di kegelapan malam burung merpati nang bertenggir di atas kayu jasidin. Ia terus saja menangis kerinduan, sedangkan aku asyik dalam tidurku. Jadi cer penyair burung merpati makam. Mengiau Allah burung memanggilan Allah, sedangkan aku teguring malam. Bohong jasidin, sebenarnya bohong. Aku demi Allah nang memiliki baitullah. Seandainya aku benar seorang nang asyik akan Allah, sudah tentu burung-burung tidak akan mendahuluiku menangis. Jadi jasidin aku nih pepada cinta lawan Allah mengaramput. Kenapa? Karena burung lebih dahulu pada aku menangis rindu lawan Allah. Kenapa aku kada? Aku makam hayal aja lawan gawianku. Hayal lawan gawianku. Sementara binatang aja menangis-nangis. Apa-apa itunya itu memuji. Burung ini memuji sebenarnya. Malam-malam tuh. Kalau bang mendengarkan suara apa-apa angin kah? Inya itu memuji. Sebetulnya memuji Allah, berarti tuh rindu lawan Allah. Jadi jadi penyair, bohong aku dicinta lawan Allah, sedangkan binatang aja lebih dahulu menangis rindu lawan Allah. Aku mah kam hayal lawan guring aja malam. Nanya, aku mengaku bahwa aku seorang pencinta nang bersangatan dahaga untuk bertemu kekasih. Aku mengaku luar biasa hausnya nih hendak cinta bertamu lawan kekasih. Namun kenapa aku masih belum pandai menangis seperti menangisnya binatang-binatang itu? Aku pada rindu lawan Allah, tapi aku kenapa kayak itu nah? Aku kenapa nih masih kenapa aku masih belum pandai menangis, tapi aku kada kalau mana anuakan kerinduanku. Kada daya rindu lawan Allah. Binatang-binatang maka menangis rindu lawan Allah. Sedangkan aku mengaku rindu lawan Allah ini masih keramput. Dan seorang penyair ma'anwakan dirinya nih. Ma'anwakan dirinya. Artinya menamsilakan dirinya nih nah. Dirinya seorang. Nah. Jadinya mengukur dirinya itu lawan binatang aja. Ternyata ujar seorang penyair, binatang aja lebih rindu lawan Allah daripada aku. Aku mah kampandir. Ini mengesahkan kita lawan Allah. Nyatanya aku binatang aja menangis-nangis semalam, aku mah guring. Nah, ini gitu. Mudahan kita dipahamakanlah. Lihat di situ pulang nasihat nang ke-11, ibadatmu hendaklah mengikuti aturan syar'i. Wahai anakku nang tercinta, jadi sidin membuka judul baibadah itu. Baibadah lah. Orang baibadah berarti orang itu mengaku hamba. Orang nang kadahakun beribadah berarti orang itu hendak jadi Tuhan. Karena kita dijadikan Allah ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah kadang menciptakan jin dan manusia illa kecuali liya'budun, menyembah kepada Allah. Orang nang menyembah kepada Allah ialah orang nang mengaku hamba. Jadi orang nang mengaku hamba ini hakun beribadah. Jadi bentuk ibadah tuh banyak bentuk ibadah. Membuang duri di jalan aja ibadah. Lalu ibadah itu dibagi, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Dan orang beribadah itu harus dilengkapi rukun lawan syaratnya. Orang beribadah, baik ibadah fardu ain, terlebih fardu ain atau fardu kifayah, itu ada rukunnya, ada syaratnya. Ada rukun dan ada syaratnya. Senyum aja ibadah, cuman syaratnya ada. Jangan batatawa bakat harusan. Amun orang kadada senyum,
Lalu jurang senyum terus. Kenapa jurang? Maka senyum terus tuh ada ayam jan. Jurang lawan ayam senyum jauh-jauh ibadah, artinya senyum teh ibadah. Lawan ayam tuh tahu. Nah, jurang gila hanyar nih. Kenapa? Syaratnya luput. Rukunnya ketawa tuh luput. Karena senyum aja ibadah. Artinya muha kada perangutan. Nang muha kada perangutan tuh ibadah sudah. Pina membatam muha. Orang mencangangin gitu bani. Kenapa? Muha bilang hendak mengikut. Ada manis-manisnya. Nah, senyum aja ibadah. Jadi ibadah itu banyak. Lalu ibadah itu ada fardu kifayah, ada fardu ain. Nang mana menggawe ibadah itu harus cukup syarat dan rukunnya. Nang mana syarat dan rukunnya itu sudah dibahas di dalam kitab-kitab tertentu. Artinya contoh kita hendak sembahyang aja dibahasakan dalam ilmu fikih, kitab fikih. Nang kayak apa cara kita beristinja? Sebelum beristinja kita mengenal banyunya dahulu. Banyu ini jangan-jangan mustakmal, jangan-jangan najis. Nah, banyu nanggasan bersuci ini apa-apa ngarannya? Banyu sumur, air hujan, air apa, air embun, air sungai, air mata air, air es, itu kalau 7 banyu. Tapi harus suci, menyuciakan. Nah, syaratnya dahulu dibahas oleh fikih. Lalu kawak gasan bebersih, mandi, udu. 5 itu pulang udu pulang, ada pulang syarat dan rukunnya. Syaratnya ini, rukunnya ini. 5 itu hanya kita menggawi fardu ainnya. Nah, jadi menggawi fardu ain contoh sembahyang contohnya. Kan syaratnya tadi udu. Rukun udu ada, rukun sembahyang bang ada juga itu fardu ain. Nah, nang fardu kifayah bang, nang kaya mengucap salam. Fardu kifayah yalah. Menggawi apa? Sembahyang orang meninggal, sembahyang mayit fardu kifayah harus ada juga rukun dan syaratnya. Nang mana rukun dan syaratnya itu sudah ditantuakan oleh ulama, nang mana sumbernya dari Rasulullah. Makanya judulnya malam ini, beribadah itu harus mengikuti aturan syar'i. Ada aturannya. Karena kita beribadah itu hendak menjadi hamba, ada hendak jadi Tuhan. Orang kada hendak beribadah berartinya diam-diam hendak jadi hendak jadi Tuhan. Hendak jadi Tuhan. Bilanya hakun beribadah, berartinya hendak pun aja jadi hamba. Bilanya jadi hamba, lalu inya ada Tuhannya. Siapa inya? Tuhannya siapa? Allahu Rabbi. Dan inya bisa nabi. Nah, pulang. Nah, menggawi ibadah, mengaku hamba tadi ada aturannya. Jangan suka hendak sorang. Artinya bila surang olah-olah nang kadada di dalam kitab ijma' ulama nang benar mengikut mazhabnya, bid'ah ngarannya, merusak ngarannya. Jika bid'ah hasanat bagus. Bid'ah nang merusak nang kadada nang kadada. Contoh misal nih, ini misal kadada ada di dalam kitabnya hendak berwudu jalan. Bila berwudu itu kada sah aja. Mandi kan kada sah. Banyak nih lah. Kada sah jar mandi, berwudu kan kada sah. Amun kada salam dulu jawa lawan nang menjaga banyu. Kayak apa aja salamnya? Assalamualaikum wahai Nabi Khidir. Yalah. Ulun hendak mandi. Adalah kitabnya. Adalah kitabnya. Adalah. Dalam kitab khusus daripada ulama itu adalah mau kada salam dulu jalan Nabi Khidir kada sah udunya. Nah, kada sahnya itu dapat di mana inya? Nah, datang di mana? Ya itu tadi kada mengumpati aturan syariat. Jadi syaratnya itu kada syaratnya itu ada mutlak dijelaskan sudah oleh ulama. Nang mana ulama itu mengambil daripada Rasulullah. Jelas sudah. Jelas.
Banyak itu tuh lah. Sembahyang tuh jadilah bila Allahu Akbar ya. Ini aja tangannya lah. Artinya gasan omaku, gasan abahku, itu niatnya. Adalah kitabnya. Kenapa jurang makan nangka ini? Kani alif lam awal lam akhir ha jadilah. Di kitab adalah. Nah, adalah di kitab. Nang ada banyak lam kitab tankihul akias kayak ini. Yalah. Ada nang kayak ini. Supaya kita dapat 10 rahmat. Cagat kayak ini. Ini harus kayak ini kita jadi. Artinya Allah tuh pang. Di mana dapatnya? Dapatnya di mana? Jadi makanya ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, ikam beribadah tuh sesuai hukum syar'i. Jelas-jelas, wahai anakku yang tercinta Jazidin, intisari segala ilmu itu ialah bahwa engkau mengetahui cara mengerjakan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaslah, tadi jelaskanlah. Artinya kita hendak taat Allah itu, ikam harus bujur-bujur tahu caranya. Caranya, nang mana caranya itu kita belajar. Kita berguru. Amun tak salah juga, guru menyampaikan, surang selamat aja gurunya nang menanggung. Gurunya nang menanggung. Amun kada berguru, surang nang kecaburnya. Belajar, bujur-bujur belajar. Bujur-bujur. Amun inya bujur-bujur guru, ambil inya daripada ulama. Kada ada salahnya, kada. Nang membuktikan kada salah, kayak apa? Ayuh bawa ke mana? Kada bertantangan, kada. Bila ujar guru seikong ini haram, beratan haram tak? Artinya bila ujar ulama nang ini, ujar guru nang ini, kayak ini cara beusali, takunakan guru nang mana nang kayak itu juga. Kenapa nya kitabnya nang itu juga? Qurannya nang itu juga, kitabnya nang itu juga. Belajar bujur-bujur, belajar cara tentang taat. Kayak apa? Hendak taat lawan Allah. Caranya tuh nah, ketaatan dan ibadah kalau Allah Ta'ala tuh belajar bujur-bujur. Lawan guru. Guru nang beguru. Inya bila bujur-bujur lawan guru, bawa kemana-mana kada tersalah. Bilanya mau, terungkil, ujar guru belajar nih. Nih Jarsidin, limbah belajar lawan aku ini jangan dikisahkan kemana-mana lah. Kita ini lain pergi turangnya. Nah jangan dipakai. Gigi kita ini tahulah lain pada gitu orangnya. Nya gigi kita ini amun ika makai giku ni aja Quran tu wani kada buduan ngin japa aja kada apa-apa. Jangan dikisahkan ke lain lah aja. Kadanya mau anak itu. Mencurigakan itu sudah. Bila nang bujur-bujur kita belajar lawan guru nang bujur, bawa ke mana-mana. Nang kakak itu juga. Kada beda, kada selisih, kada. Kenapa? Nya kitabnya nang itu juga. Cuman penjelasannya aja nang beda. Penjelasannya aja ada nang ini nang terjelas, ujar guru nang ini cangkir, ujar guru nang ini galas. Nah, itu benar aja. Tapi sama aja juga. Jadi betakun belajar bujur-bujur cara belajar mengerjakan taat dan ibadah kepada Allah tuh belajar bujur-bujur. Jangan kada belajar. Nah kita belajar itu lalu kita berguru. Guru dapat dari guru, guru ke guru sampailah ke Rasulullah. Berarti kita belajar lawan Rasulullah. Berarti kita mengikut Rasul. Nah ini guru menyampaikan. Menurut kitab ini, ulama ini jelas sudah diompati. Cocok lawan ulama nang lain, cocok lawan guru di atas, berarti sama ampun Rasulullah, berarti surang menggawi taatnya cara Rasulullah. Itu orang nya Rasulullah nang contohnya. Jadi nang di bawah ini menyampaikan aja pulang. Kayak ini caranya. Jadi belajar bujur-bujur karena banyak orang beribadah ini nang kada sesuai dengan ajaran ulama dan ajaran Rasulullah. Kada sesuai. Nang mana ulamanya itu bujur-bujur lah, kayak itu nah. Artinya ulama apa? Mazhab kita bujur-bujur, pegangan mazhab kita nang mana?
Ketahui ujar Imam Ghazali bahwasanya taat dan ibadah itu ialah mengikut aturan Allah pada segala suruhnya. Jadi orang beribadah itu bujur-bujur mengumpati aturan Allah, jangan aturan seorang. Amun aturan seorang kehendakku, panggilan kehendakku, puasa itu selawi hari lagi. Itu aturan kita. Kenapa? Supaya puasa itu 5 hari aja. Kurang laparnya itu kan ujar kita, aturan kita. Tapi ujar Allah pangkai apa? Ya. Jadi ada aturannya. Ibadah itu mengikuti aturan Allah. Nang digawi oleh Rasulullah. Itu orang beribadah. Jadi beribadah itu aturan Allah dicontohkan oleh Rasulullah. Kayak ini gawiannya. Kadang nang tahunya. Lalu Rasulullah ini menyampaikan lawan sahabat. Sahabat ini menyampaikan pulang lawan sahabat turunan-turunannya, sampailah kawadah ulama, sampai kawadah guru-guru kita pulang menyampaikan, sampai kawadah kita nyamannya ilmunya. Betiti bujur-bujur. Kayak ini caranya orang beribadah. Jadi hal ilmu, hal pendapat beribadah itu bukan jangan ujar surang, ujar aturan. Amun ujar sorang, yang kada apa-apa ajar ya. Adanya mau nang kayak itu, nang dipakai itu orang aturan Allah, nang dicontohkan, nang disampaikan dari Rasulullah nintu nang dipakai. Bilanya tempatan bahari haram tuh haram main terus. Kada lagi. Oh tempatan bahari ada kiasnya, nah ada hukum kiasnya. Jadi nintu dipakai. Jadi bukan kehendak sorang. Bukan aturan seorang nang digawi, tapi aturan itu aturan Allah nang dicontohkan oleh Rasulullah, disampaikan Rasulullah pulang lawan sahabat itu ilmu. Itu caranya. Bila di luar pada itu kada tahuam, jangan diumpat. Jangan. Nah larangan dan perbuatan apa-apa nang di anu Allah, larangan kayak apa, perbuatan kayak apa, ada aturannya. Yaitu segala apa nang engkau katakan dan segala apa nang engkau buat dan nang engkau tinggal hendaklah mengikut peraturan syariat. Jadi ujar Imam Ghazali, apakah lah? Ingat-ingat apa nang ikam sampaikan tu nah, nang ikam pandir hari-hari itu nah, bujur-bujur umpat aturan syariat. Syariat itu menyuruh nang baik, melarang kita nang buruk. Bepandir kok. Jadi bepandir aja ada aturannya. Syariat itu menyuruh, syariat aturan bepandir itu menyuruh kita nih, melarang kita supaya jauh daripada nang kada bagus. Bepandir aja ada aturannya. Bepandir aja ada aturannya. Nang bagus tuh kayak apa, nang kada bagus kayak apa. Bepandir aja tuh. Apa nang disuruh kita bepandir nang bagus, memuji Allah, suara tak keluar. Kita dilarang bepandir tuh adu domba, adu asah, ini nang kada karuan, nang kadada. Nang kadada nang dianui. Bepandir aja dulu nah. Dan segala apa nang engkau buat ada aturannya. Nah, hendak apa nang diolah, apa nang diperbuat, ada aturannya. Hendak jadi kebaikan tuh ada aturannya. Ini anu jalan, ini tahulah kayak ini bisa berpahala nih sok nih. Datang mana? Sesuai ke dalam aturannya. Hati-hati benar. Dan engkau tinggal hendaklah mengikut peraturan syariat. Apa nak engkau tinggal hendaklah mengikut perbuatan syariat. Jadi apa nang kita gawi bepandir ke apakah sesuai syariat. Sesuai. Bila kada sesuai luput ngarannya, kada mengikut Nabi ngarannya. Kada ada. Makanya orang bahari itulah, ini orang zaman bahari mengikut syariat itu luar biasa. Orang bahari sampai ada ulama saking pingkutnya mengisi mengikut syariatnya. Ada ulama nang kada memakan semangka, dikala itu kada makan semangka. Kenapa? Padahal semangka itu halal. Apa jur ulama itu?
aku kada biasa lagi, aku kada pernah melihat Nabi itu memakan semangka. Kayak apa? Padahal halal. Coba inya kada pernah melihat Nabi memingkutnya harta makan tuh kayak apa? Nang itu aja padahal. Kedua nih memakan. Jaka ibarat tuh mengibit iwak aja kedua nih. Ada juga kenapa? Aku kada pernah melihat Nabi itu mengibit iwak tuh kayak apa? Padahal halal. Coba inya nih saking handaknya mencontoh Nabi, pahamlah. Saking hendak contoh tuh namanya contoh Nabi. Jakanya aku melihatnya Nabi dulu makan semangka tuh kayak apa silin memingkut, megot tuh di mana. Inya nang kada pernah melihat gitu nah, kada menggawinya. Saking kuatnya gitu orang. Nah, memingkut syariatnya nih, mengikut Nabi. Tuh orang dulu. Jadi apa-apa itu gitu orang dahulu mau bujur-bujur mau umpati gawian cara Nabi nang dipakai oleh nang disampaikan oleh ulama. Jadi mau di luar pada itu kita ini banyak, apalagi di zaman-zaman itu aneh-aneh, aneh-aneh. Yang ajaran pengajaran itu aneh-aneh. Ada yang bah kisah aja juga, kisah tahu benar juga aneh benar. Sumbernya datang di mana nih? Aja kitab ini, nah kitab anu nih, ini kitab berencong. Bah datang di mana? Ulahan siapa jurang? Pengarangnya kada ada. Nukilan aja, nang bertanggung jawab siapa? Datang mana? Ada jelas. Nang jelas-jelas saja gin lah. Memang ada, tapi nang bujur kadanya nang disampaikan orang tuh penanggung jawabnya siapa? Semua tuh ada penanggung jawab. Ini nyata nah. Gurunya ada, ulamanya ada, ya lah. Datang di mana? Nah ajarannya pun kayak apa? Membingungkan tuh. Datang mana ini? Kisah aja juga. Tengah malaman kisah ya lah. Wah, ngisah. Nang dikisahkan Allah Ta'ala, nang kada pernah dilihat itu. Nang dikisahkannya Allah Ta'ala, Allah ini. Lalu Allah tuh jadi diri kita ini. Hah? Kayak apa itu? Limbah itu Allah Ta'ala tuh ini. Hilang Allah, timbul nang ini. Rupanya kayak apa? Kayaknya memahamakan tuh lebih surangan tuh nah. Hayalan dijadikannya kisah. Kayak apa? Maknya ambil. Nah, kayak ini nah, sesuai dengan syar'inya. Jangan umpati ulama aja nang menggawi sesuai ampun Nabi, gitu kan sudah. Jadi umpati apa nang digawi ulama nang sahih, nang bujur, nang mana ulama itu kita tahu, masyhur masturnya tahu, nang mana inya mau umpati gawian Nabi, umpati nang itu gindah. Aduh sanang aneh-aneh memaningakan kita. Membingungkan di zaman ini membingungkan. Kayaknya timbul halal tarus kena ngalih. Nah jadi Imam Ghazali kalau ikam kada mengumpati aturan ia akan menjadi dosa seperti halnya bila engkau berpuasa di hari raya dan hari-hari tasyrik. Ikam jadi Imam Ghazali contoh ngarang kada tahu aturan dalam hati puasa tadi bagus benar sekalinya berpuasa di hari raya dan hari tasyrik. Tasyrik itu apa? Hari kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, terus hari tasyrik setelah hari raya. Dalam hati bagus tadi. Ngaran ilmunya kadada merusak sekalinya. Kadada ilmunya. Dalam hati sembahyang bagus mana tadi? Limbah tuntung asar hakun besunat beba'diyah usalli sunnatal asri rakaatini ba'diyatan qabliyatan ba'diyatan sesudah kadada sunat asar itu kadada sunat sebelum maghrib pun qabliyah maghrib kadada juga jasakanku sembahyang tarusnya ya kada mau umpat orang kada tahu aturannya kayak apa dalam hati tadi matang-matang limbah apa limbah bas zuhur ada yang sunat ini karena hanya kawin kisahnya nih supaya disukai mintuha limbah tuntung sembahyang asar ampihai mintuha kenapa karena menantu ko ni maka sembahyang tarus ini dalam hati memanasi mintuha sakanya bungol mana aja mintuha ya lah pada mengaji sa ko menantu ko sembahyang asar itu kada ada limbah asar sebelum maghrib kada ada sesudah asar kada ada sesudah subuh pun kada ada qabliyahnya kada ada ba'diyahnya kada ada. Nah, dikaji dahulu ada aturannya. Ini ada aturannya. Kadanya mau ada aturannya, Bang.
maka engkau telah melakukan kemaksiatan dalam hati tadi beribadah, katanya melakukan maksiat dalam hati beribadah. Nah begitu pula halnya seandainya engkau sembahyang memakai pakaian yang dicuri, maka adalah juga berdosa. Nah pakaian cuntanan, padahal dalam kitab jelas nih masalah fikih nih nang digolongkan sebagai barang cuntanan itu termasuk kita nukar itu duitnya kada halal, masuk aja. Pakaiannya dibawa sembahyang, sembahyang itu bersih pakaian dan tempat, pakaian bersih, tempatnya bersih, bersih kayak apa garang halal, bersih dari najis pula halal. Bahkan orang bahari menukarnya kada beakat aja, orang kada memakai bahari kan gitu. Orang bahari memakai pakaian tuh anak dibawa sembahyang kada beakat aja kada makai gitu. Orang bahari saking menjaganya tuh. Dan orang bahari pulang pakaian nang berwarna-warna, selain daripada memang bahari itu kain putih aja terus juga. Orang bahari kada hakun ada kita kada. Nah coblos nomor 2 aja dipakai sembahyangnya lah, melintang gambar caleg. Baru baju lain banyak kayak jadinya nang di belakang juga sembahyang terganggu. Memilih aku jadi ahli dalam pembangun, jadi sembahyang membaca baju orang nang di muka, sakalnya baju napa bubuhan partai. Nah bukan salah kadadakah baju lain nang bagus, nang bujur-bujur, jangan mengganggu, buka pikihnya. Sedangkan dinding aja warna-warni lah, kita dilarang. Ini nang kasihan nang di belakang sambil membaca tulisan nang di tulisan. Nah, jadi bukan salah, artinya salahkah bubuhan partai kada, bujur buat inya. Kayak itu nah, bujur buat inya. Kalau dalam hal ibadah kan ada kaitannya. Nang bagus-bagus saja, artinya apa? Orang menjulungi itu baju itu tuh bertamu kasurang minta relanya lawan siapa. Misal si Ani caleg memberi dulu surang baju, nah bertamunya itu lawan siapa, datang mana, adakah surang minta relanya, minta ridhonya, sudahkah inya menjulung? Kadanya inya menjulung tuh ihlasam sudah jadilah hujan yang menyampaikan lawan orangnya bang. Jadi makanya Imam Ghazali memadahkannya ikam tuh memakai pakaian yang dicuri, bujulah situlah, maka adalah juga berdosa. Sudah kada sah berdosa pulang. Nah pakaian berdosa jadinya pakaiannya aja. Jadi masalah pakaian itu berat. Makanya dalam hal fikih itu banyak benar sebenarnya. Hal fikih itu tahulah banyak benar. Masalah segi pakaian ini banyak. Ada yang bisa menghalangi pakaian waktu kita sembahyang pun tetap bisa kada mensahakan. Halus fikih itu sebujurnya halus benar. Contoh tuh halusnya fikih. Ini kita sembahyang, kopiah aja nih. Nah, apa jurang bahari menganing lah. Ya kata orang bahari belum mau buka kopiah kayaknya, kopiah hilang pulang jaga waktu jadilah. Padahal orang tahu bahari itu kayak apakah pendapat lah. Kayak ini aja nih. Kenapa? Sujud. Karena ini tertutup. Salah sembayangnya, buka aja fikihnya. Tahalang sudah kan fikih. Amun nang kaini pang sekali pacul, tegugur, lalu surang tertindih. Ada saja sah, kenapa nya lapas pada awak? Inya lapas pada awak, selama inya masih di awak berikit, lalu menutupi bagian kita beribadah, bagian sujud aja. Bagian sujud, sahkah sujudnya? Kada sah sujudnya. Kada sah. Imbah itu fikih. Pakaian aja halus, buka aja kitab mana aja. Jadi mun handang mendalaminya, kita bersorban nih jenah babinina pada mengalih-alih nah. Ini kita bersorban di awak nah. Nah sorban di awak nah. Berikit kira. Lalu hendak sujud. Hendak sujud ini
Surban surang nih nah surban surang nah kaina nah salah sujudnya ada sah. Kenapa? Ini tahalang. Nang disujudkan kenapa? Ini dulu, iyalah hanyar hidung, bujur. Ini dulu hanyar hidung. Nang bujur, amun nang kaini pang sekali, boleh. Amun nang kaini pang, di awak. Lalu tatindih kita sujud. Boleh lah kada, karena menghalangi sama ini tadi. Nah, amun tu gugur pang sekali, lalu kita sujud. Nah, di sini sembahyang salah sah. Kenapa? Inya kada berikit, kada menyatu. Itu pikir. Dalamnya pikir. Makanya apa nang menghalangi? Amun lap memang kada berkaitan non awak sah. Amun inya bersambung lawan awak kada sah. Dalamnya sujud banyak itu. Nah, babinian pang jara kayak apa? Babinian berbuka. Memang babinian itu buka. Ini kan sini nih. Makanya babinian itu nang terbuka, tapak tangan lawan tempat tumbuhnya rambut. Nah. Kan sujud itu kan ini dulu ya keletah. Nah, tak gitu lah. Nah, tak hanya hidup. Nah, gitu lah. Nah, mulut halang. Nah, sama pakaian tadi. Jangankan barang cuntanan, urang bahari itu urang bahari. Barang kada baakat aja kan enak pakai. Urang bahari. Saking menjaganya. Jadi pikih itu halus sebujurnya amun dikaji behimat. Dikaji behimat. Nah, makanya gitu orang kayak itu. Jadi hati-hati benar. Kenapa jadi demikian? Jadi ujar Imam Ghazali nang ngaranna kada belajar tadi tahu gawe jelem hati bujur. Jadi orang nang paham tuh tak karehenge. Menjanaki pungolnya. Paham. Jadi orang nang paham akhirnya guring aja, orang nang beilmu, nang kada beilmu kan. Itu inya. Kadanya menggawe kada sesuai hukum syar'i. Kada sesuai. Oh, imbahnya sama juga banyak di masjid. Kopiah tegugur. Tang tegugur kopiah. Sujud, nah julai, nah kayak sapi menyodor. Nang bujur itu hendak ruku'u atau hendak ruku'u, hendak sujud, ambil. Itu ngaranya gerak di dalam gerak, boleh. Hendak sujud, ambil, pak pasang. Daripada sudur kesana-sana habis boleh kula di muka. Bolehlah itu. Ngarnya kada be ilmu. Ilmunya kada ada. Jakanya be ilmu, ambil pang pasang. Kenapa? Atau hendak sujud sekali. Sujudnya di situ kada apa-apa. Tapi syaratnya itu kenapa? Sudah lapas pada ada awak. Orang nang paham, nah hendak sujud, mengambil, memasang, ada apa-apa? Karena itu gerak di dalam gerak. Nang kada paham tadi pan, sodor habis murid kula, nah memasukkan kepala. Jadi jangan di muka hanya mengaji bebe ngepet sakit di belakang nih lah. Nah, ngarang kada ada ilmunya, ngarang kurang kada udang bujur itu, makanya kita disuruh mengaji dahulu, mengaji ilmunya. Kayak apa garang menggawe ibadah tuh nang bujur supaya kada salah, artinya nyaman, supaya cukup syarat dan rukunnya. Inya nang kada belajar nih itu pakai kisah. Ada kalau kisah orang hanya masuk Islam, ujan nang bini sembahyang yang ngai jadilah iba kawin. Jadi jenang laki sembahyang tuh kayak apa itu 4 orang sana di masjid. Jadi jenang laki, kan lakinya masuk Islam. Oh jenang laki kayak apa sembahyang tuh aja jenang bini 4 juga gawian orang di masjid tuh apakah belum tunduk juga, belum berdiri juga 4 tiga. Ya bisa aja kena jenang bini. Hanya masuk Islam bah kawin tadi. Rupanya ke masjid sampai ke masjid imam di muka, inya di belakang imam, kekanakan di belakang. Rupanya kekanakan ini tadi begaya pak menapas batis nang hanyar be Islam ini. Jadi jenah hanyar be Islam itu kayak ini saku gawian sembahyang bisa betapak kayak ini, tapaknya juga batis imam, betapaknya batis imam merasa ditapak imam kada pintar juga kada be ilmu bungol pada imam ini.
menapok batisku bah kayak tijak imam ke belakang. Oh kayak ini jinya sembahyang tijak juga kan belakang tekipai ke kanan. Akhirnya apa bakalahi sama segitan. Iya kada ada ilmunya. Malam esok ujian nang bini ada sembahyang kada aku dengai ampih aku. Kenapa? Sakalinya sembahyang tuh bakalahi dengai. Untung kada bebunuhan aja di masjid. Nah kayak itu sakalinya sembahyang kada aku mau kayak itu aku bubulik di bakapir aja sudah jadi laki pulang. Nah inya ngan kada ada ilmu kayak apa? Kada ada ilmu. Iya ada dalam fikih kan kayak itu juga kalau apabila kita bertamu ada tamu ke rumah. Itu kalau ada tamu ke rumah nang deelang ini nah amun orang alim atau guru hati-hati am. Los nang paham ini apa ajaran ini los artinya pak kada pakai nang berhak jadi imam siapa tamu jadi bila tamu tuh udah datang ke rumah kita ini orang awam juga tamu siapa nang berhak jadi imam tamu coba tamu ini juga pengenalannya be ilmu kan paham bilang bisa udah guru ayo aja guru aturannya ikam aja enggak guru aja di belakang dia bungul pulang tamunya gini nang tamu kan lebih ilmu juga matang-matang seorang tamu tadi berhak jadi imam pian di belakang dulu aja ulun jadi imam ya pulang ini kan ada nah dikaji hukum adab dan adat pulang akhlak pulang dikaji jadi orang ada tamu beilang ini malam ini insyaallah mudahan kita panjang umur aja lah kita berniat lah kita sambung kena limbah hari raya nih limbah hari rayanya kita sambung lah jadi malam ini terpanjang sedikit dulu kita berniat nawaitu lillahi ta'ala kita hendak berniat beribadah lah beribadah menuntut ilmu pulang mudahan kita Allah panjangkan umur limbah hari raya kena kita sambung jadi malam ini terpanjang sedikit jadi ada tamu bilang wadah orang jadi ujar si tamu ini apa kita sembahyang kah jadi ampun rumah ayo be imaman ke kita ujar ampun rumah jadi si tamu ini aku jadi imam nih tamu nang bertawar jadi jadi ampun rumah ayo nan tamu tadi sudah nang kakak itu juga imam kakak kala buau juga sama kada ada ilmunya sembahyang usalli fardhal bagus pada maghrib itu apa salah rakaatin sudah 3 rakaat juga Allahu akbar batuntong membaca tahu bacanya apakah juga kada nyaring juga jadi ujar imam ngan imamnya tamu Allahu akbar rukuu sujud berdiri 50 ada rakaatnya ada tahu betahannya di mana babaya sujud berdiri pulang berdiri rukuu sujud pulang sampai pilih anak muak berdua jadi ujar siapa ujar si imam bepandir ke belakang ya pak sadang aja kah jadi ujar di belakang cukup aja kan sudah aku mau juga sudah kenapa kada ilmunya cara bertahan kada bisa jadi imam merasa tepuh pantil di kepala mau sujud berdiri pulang, ruku sujud pulang, berdiri pulang. Rakaatnya kada tahu. Jadi ujar imam bertahun, ya Pak, sadang aja kah? Ujar di belakang pun rumah cukup aja gitu sudah. Mau pada kepalaku. Limba ampih. Amun kayak ini anu imam ujar makmum sembahyang, kada aku sembahyang lagi ini. Ini jangan kamu masuk surga, mau matiin ini. Nah, membaca doa pulang, membaca doa apa ujar siapa? Ujar imam, ikam membaca doa ampun rumah. Ada suah, ada belajar, ya bungol benar, bulat bungolnya seberataan. Ujar ampun siapa? Ujar ampun rumah baca doa. Aja aku bilang anak piring Cina, mangkok Cina, jar amin. Ujar imam juga, wa Cina Raja Banjar. Ujar ampun rumah amin ujian imam pulang hendak menyambat Rabbana hendak mampihi atina fid dunya hasanah sudah mangkuk Cina piring Cina galas Cina waris Cina Raja Banjar hendak menyambat birahmati kaya apa ini sini sambungannya ini lo betakun ke belakang anu keladi dan ganal tuh pak jadi ujar imam birah mati kaya nanya bungol kayak pak ada pernah belajar ilmu menggawi dalam hati bagus sekalinya napa upau nah ini pikih lah jadi banyak orang juga melamahkan tentang hukum pikih bahwa pikih hajajar amun pikih itu kada dikaji bila mengaji syariatnya maka pikih itu syarat
Maka ilmu itu kan ada fikih, ada tauhid, ada tasawuf. Amun orang melamahkan fikih, itu fikih aja kada apa-apa gitu aja. Melamahkan ilmu fikih berarti sudah melamahkan ilmu. Hati-hatilah. Maka harus dikaji. Di mana tahu hukum dan syaratnya, rukunnya kayak apa? Maka ada mengaji itu. Ya tadi itu dikisahkan fikih itu. Kayak apa cara sujud, ya lah. Ayo, kayak apa cara rukuu. Cuma kita ini jarang banget terpakai lah. Nang jarang terpakai kulihat. Bersiwak. Maka bersiwak itu kan bila kada ada siwak boleh aja kerah baju boleh ya lah. Maka maknanya benar. Di mana tahu aja. Aku sembahyang pun aja kau hintip ijol di mana aja kau ya lah. Kena kada dai bersiwak. Bersiwak ringan aja gawiannya lah. Tapi berat makanya kada tegawi. Jakanya tegawi berarti ringan. Bersiwak lah. Jadi ujar kitab. Nah babulik. Contoh pakaian nang cuntanan. Jadi pakaian cuntanan itu luas, sebujurnya luas benar. Luas benar. Makna-mananya itu nah, dosa jadinya. Walaupun pada jahilnya engkau telah melakukan sesuatu bentuk ibadah. Nah, walaupun ikam menggawinya, gawian ikam, tapi syaratnya itu luput. Di situ kada jadi apa-apa. Nah, wahai anakku yang tercinta, jadi Imam Ghazali, sayukyanya perkataanmu dan perbuatanmu itu sesuai dengan peraturan syar'i bila jasidin apa nang ika ucapakan tu nah ikam pandirakan ka orang-orang kah kan belum pandir pasti lawan orang ya lah mungkin lo pandir lawan diri seorang amun pandir tu lawan diri seorang gila ngarannya kemana ya aku nih jadi dok siapa saya kan bepandir itu kan pasti lawan orang ya lah nah bila bepandir tu sesuai aturan artinya aturan hukum syar'i. Nah, karena ilmu dan amal yang tidak sesuai dengan aturan syar'i adalah sia-sia aja. Apa jadi kamu gawi? Nang digawi tadi. Jangankan menantang hukum syar'i, luput pada adab aja sudah luput. Sudah salah. Adab aja luput. Contoh, ini kali. Aku dulu pernah ditakunakan orang bebinian terus di jalan sembahyang singgah artinya berbaju panjang bersalawar imbah itu bekaus dia pulang bekaus nih kayak apa sembahyangnya sah pada rukunnya kah ada syaratnya adanya menutup aurat nang kada bolehnya tuh adabnya pang kayak apa baguslah bebinian sembahyang bersalawar menutup auratnya mujur syaratnya bujur adabnya bang baguslah kita laki-laki kan auratnya antara pusat lawan lutut antara pusat lawan lintuhut antara jadi asal tertutup pusat lawan lintuhut sembahyang sah artinya apa sembahyangnya sudah cukup syarat karena pernah ada di zaman Nabi tapi kita ini baguslah sembahyang tuh beanduk aja baguslah naik aja ini jurang walika walang ini nih padahal menukup apa pusat aja kalau lintuh berarti beanduk cukup aja lah nah menutup aurat dalam segi adab pang baguslah adabnya benarlah adabnya ini pulang merusaknya nang menghancurkan adabnya bujur aja aurat tertutup kan sembahyang itu menutup aurat ya kalau tah menutup aurat laki-laki kan antara pusat lawan lutut lalu tertutup sahkah sembahyangnya sah syaratnya pang tertutup dihancurkan oleh adab beadablah buku piah kada beanduk aja pulang jurang sembahyang apa gitu nah ini sembahyang wali tahu aja artinya wali pang bungol ya lah baju banyak aja apa salah nang menutup aurat aja nah baguslah adabnya lah ya ini tadi adabnya itu nang menghancur adab hati-hati lah makanya adab itu di atas ilmu ya
umpati syariat. Karena ilmu dan amal yang tidak sesuai dengan aturan syar'i adalah sia-sia, dan sayogyanya bagimu bahwa engkau tidak tertipu dengan perkataan yang indah, yang aneh-aneh, dan keterlanjuran perkataan ahli tasawuf, karena jalan akhirat itu hanya dijalani dengan mujahadah, bersungguh-sungguh, dan bersungguh-sungguh pulang lah, lebih itu murakabah pulang itu orang. Nah, banyak, dan melawan hawa nafsu, dan memotongnya dengan pedang riyadhah, latihan. Ini cara orang bertauhid benar ini, bukan dengan perkataan nang aneh-aneh dan ucapan-ucapan nang direka-reka akan aja. Jadi orang beribadah, jadi bukan pandirnya bujur-bujur ujarku tadi, ada dalilnya, arti dalil itu Pak, dari ulamanya, bujur-bujur dari Nabi, jangan nang direka-reka aja. Ya tadi itu Bang, ada sah aja bila ini. Dan ketahui bahwasanya lidah nang tidak dikawal itu dan hati nang tertutup dan dipenuhi dengan kelalaian dan syahwat adalah merupakan tanda kecelakaan seseorang. Jadi orang tahu pandai aja kalau di mana-mana ini berpandai dengan syahwat, pahamlah dengan syahwat, karena hati kada suka berpandir macam-macam nang kada karuan lawan orang. Hati kada suka. Hati nanti kada suka. Ijul kada suka lawan asid. Kada suka. Wah, bepandelan orang ini. Nah, bawaannya hati kada suka kayak apa? Macam-macam mai. Kada suka bawaannya. Ya syahwat tadi. Syahwatnya kayak itu adalah merupakan tanda kecelakaan seseorang. Dan apabila engkau tidak melawan nafsumu dan tidak bermujahadah dengan benar, maka sudah pasti hatimu tidak akan hidup dengan cahaya ma'rifat. Jadi jangan kisah hendak ma'rifat. Banyak ujar orang bahari lah, ini hendak orang mengisahkan ma'rifat. Jangankan menjaga Rasulullah, menjaga ucapan Rasulullah aja kita ini ngalih benar tahu lah. Jangankan menjaga Rasulullahnya, ini orang ma'rifat bahari. Orang ma'rifat bahari itu ada betamsil kita nih nengai jasidin. Jangan menjaga Rasulullahnya, menjaga ucapan Rasulullah aja kada kawa. Yalah. Nah, jangan menggawi apa nang disuruh Nabi, banyak kada gawi. Menggawi apa nang menghindar apa nang di tangan Nabi aja ngalih benar. Jadi jasidin aja mudah-mudahan aja kita ini dicintai Nabi ini tuh benar lagi deh. Saking tingginya gitu orang bahari, tahu lah. Itu gutong bahari nang kayak itu. Jabujur aja ini, luput lawan caranya aja masih salah kita banyak. Mudah-mudahan kita dapat pertolongan Allah aja lah, dapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita cukupkan kitab ini, insyaallah bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad dan berkat aulia-aulia Allah. Berkat keramat-keramat wali-wali Allah dan keramat dari pengarang kitab yaitu Al-Imam Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah taala. Mudah-mudahan Allah memanjangkan kita umur, Allah sehatakan kita, Allah beri kita pertolongan, kita berniat nawaitu lillahi taala hendak menuntut ilmu pulang lewat kitab ini di sini limbah hari raya kena. Nah, itu niat kita sambung. Jadi insyaallah kita sambung minggu habis kita hari raya kenalah kita menyambung kisah pulang ilmu nang supaya kita ketahui ya agar menjadi taguran, menjadi kita tuh rasa takutan bila berbuat salah, bila berbuat dosa, dan ini nang akan kita hadapi kena. Artinya mudah-mudahan jadi kita tuh takutan benarnya. Artinya menghadap akan mati kena takutan daripada azab. Kita menyambung dalam kitab Daqaiqul Akbar lah, nang meriwayatakan mengisahkan tentang keadaan manusia menghadapi syakaratul maut. Minggu tadi kan sudah dikisahkan lah
Bismillahirrahmanirrahim. Ini mudah-mudahan jadi pengajaran dan pelajaran kita agar kita berhati-hati di dalam hidup, di dalam menghadapi sisa-sisa umur ini nah. Karena kita akan menghadapi hal nangka ini nah. Ini kita hadapi kena akan terjadi ini kada lawan orang, kada lawan kita. Jadi jangan wani-wani menghadapi tentang maut. Makanya orang kenapa orang sampai buka ini karena takutan, kada nyamanan mati. Mati itu bukan habis cerita, tapi awal cerita hanyar. Nah kita menghadapinya sulit, benarlah. Wafil khabar, iza waqa'al abdu bin naza'i yunadi munadin min qibalir rahman da'hu hatta yastariha sa'atan. Jadi wafil khabar, ada sebuah kabar pulang dalam satu riwayat, iza waqa'al abdu, apabila seorang hamba itulah bin naza'i yunadi munadin min qibalir rahmani da'hu hatta yastariha sa'atan. Apabila seorang hamba, artinya kita, seorang ini berarti kita nih, hamba kita ini kan hamba nih lah, sudah sampai saatnya apa, artinya parak sudah lawan syakaratul maut, parak sudah. Jadi orang nang beilang tuh kumpul sudah, kita ini kada sadar tahu lah sebujurnya, kada sadar bahwa kita ini sudah uyuh tuh nih, kada sadar kita nih bahwa kita ini akan hendak meninggal tuh, kita kada sadar itu orang meninggal kayak itu nya, kada sadar kada bahwa aku ini sudah hendak meninggal pang nih, kada sadar kada. Orang menangisan sudah meninggal pun nya kada sadar belum. Makanya melihat aja hanya siapa nang datang, belum sadar. Jadi ujar kitab, bila ada seorang hamba tu iza waqa'al abdu bin naza'i yunadi munadin min qablir rahman da'hu hatta yastariha sa'atan. Bila ada seorang hamba tu sudah parak umur hendak meninggal lah, maka bakiyau dari sisi siapa? Qibalir rahman, dari sisi nang pengasih itu, da'hu hatta yastariha sa'atan. Bakiyau, apanya bakiyau? Biarkan rohnya tersebut lah, inya hendak istirahat satu umat sa'atan. Jadi ujar nang apa, ujar ada suara memadahkan malaikat. Ini kita ini berabah sudah. Ujar suara nih dari sisi Allah, hai malaikat, bertahan selamat. Biarkan ruhnya bertenang dulu. Jangan langsung kamu cabut, jangan dulu. Biarkan tenang dulu. Biarkan. Artinya nang garing nih tadi, nang sakit ini kita ini uyuh sudah. Ujar malaikat, ujar suara, biarkan dulu. Makanya lihat orang nang hendak meninggal, biarnya garing kayak apakah? Orang gila kah? Inya hendak meninggal tuh pasti waras dulu. Detik-detiknya hendak meninggal tuh waras. Ini tuh parak meninggal, gila. Bilanya sudah parak meninggal, waras tak? Ajuran waras, nah itu tandanya tak? Tandanya. Makanya kadang-kadang inya waras itu supaya memberi kesempatan apa? Jadi kita bisa berwasiat lawan keluarga nang sehat, memadahkan ini. Kalau hendak minta ampun kah, hendak minta maaf kah? Jadi ternyata ada suara malaikat, biarkan ruh itu bertahan satu umat, santai dulu sedikit. Jangan kamu kajut, jangan. Nah, wa iza balagar ruhus sadra qala da'uhu hatta yastariha sa'atan. Nah, lalu ruh itu bilanya sudah sampai dada, ditarik nih sampai naik sampai dada. Bepandir pulang, suara tadi bepandir pulang. Bepandir. Qala da'uhu hatta yastariha sa'atan. Biarkan inya malaikat bertahan dulu satu umat.
Kenapa? Hatta yastariha sa'atan. Biarkan ruh itu istirahat satu mat. Jadi ruh itu bila sudah ditarik keluar, ruh kita nih, itu bila sudah sampai batis, lituhut, sampai pulang dada sini. Bertahan dulu. Malaikat penarik itu bertahan dulu. Bertahan dulu. Kada langsung kada. Artinya berinya kesempatan dulu malaikat. Nyamanlah. Nang kaya baut tuh menyatu lawan mur. Baut menyatu lawan mur. Berapa lawas baut tuh menyatu lawan mur? Berapa lawas umur? 60 tahun, 60 tahun sudah baut lawan mur tuh menyatu betagar berikit sudah dipacul, dituhut, ditarik. Bekarasan kayak apa tak berubutnya? Itu tak berubutnya. Air ruh nih nah berapa lawas bergabung lawan jasad, nyaman lah memisahkannya. Memisahkannya itu nyaman lah. Makanya kekanakan yang hanya lahir umur sehari sejam itu adalah bina abut kada. Nyasar tuh mata aja hanya masuknya. Ini sudah lawas berumuran menyatu ya Pak. Nyamanlah memisahnya. Serba salah tuh kalau kabut memisahnya. Menariknya nih tuh. Itu genjar Allah biarkan dulu malaikat sampai dada tuh. Sampai di dada sudah ruh kita nih. Nah. Sampai dada. Nangka itu juga kadzalika iza balagar rukbatain wasurratin wasurrati. Itu juga tadi waktu ruh itu sampai ke dua lintuhut lawan pusatnya, sampai lintuhut nih bertahan, sampai ke pusat bertahan, sampai ke dada bertahan dulu. Wa iza balagal khulqum jaa nizaun da'hu hatta yuwaddi'al a'dha'u ba'duha ba'dan. Wa idza balagal hulqum, bila ruh itu pulang tarik sampai di sini. Ini hulqum ini. Apa jurang bahari? Hulqum apa? Bahasa Arabnya hulqum. Hulqum itu sini nah. Ini. Ditarik. Nah, sampai sini nah. Ja'a nizaun. Nah, ada suara da'hu hatta yuwaddi'al a'dha'u ba'duha ba'dhan. Biarkan malaikat jangan langsung ditarik jar Allah. Kenapa? Bari inya kesempatan yuwaddi'al a'dha'u ba'duha ba'dhan. Kalau inya hendak berpamitan lawan tubuhnya. Kalau ay malaikat inya hendak berpamit ka lawan tubuhnya. Biarkan dulu. Kalau inya hendak pamit jar malaikat, ya Allah, biarkan. Kalau inya hendak berpamitan ka, artinya berelaan ka lawan awaknya. Karena lawas inya berdiam di awak inya tuh nah. Kalau inya kayak apakah memandang awaknya? Tuh kita kena. Jadi pulang yuwaddi'al a'dha'u ba'duha ba'dan. Lalu anggota ruh itu tadi berpamitan lawan bagian dengan sebagian tubuh. Jadi tangan sudah keluar, tangan aku minta rela ialah toh aku membawa ikam nang kada baik. Nyenang di dalam. Jadi saling berpamitan ujar batis. Toh batis saya ujar ruh, aku membawa ikam nang kada karuan. Aku kertaat bangla Allah kasihan ikam. Nah, berpamitan artinya berpamitan tuh mbak permisi ay sudah hai. Itu sekalinya diberi kesempatan sampai sini. Nasib nah kita tadi pang senang orang hendak meninggal tadi pang berpilih mata. Itu bila sudah sampai sini kan ada lagi nang dada ini bergerak kan ada lagi. Nah, mata. Nah, jalan. Pehinakan tuh hanya tempat hidung sini, muntung nih ke sini aja. Nah, nang ini aja lagi. Nah. Mata tetap. Kenapa mata tetap? Mata tadi itu hendak berpamitan sekalinya, diizinkan supaya pamitan. Pamitan juga. Makanya kada ada langsung, ada jaraknya. Jangan dulunya. Yalah. Nah, patuwaddi'al ain
Al-ain fataqulu fi wada'is salam alaikum ila yaumil qiyamah. Mata tuh gini, bocap lan mata nang sebuting. Ujar mata nang sebuting tuh babu apa? Ujar mata, mata ruh tuh. Bocap. Bocap nih, assalamualaikum. Nah, ila yaumil qiyamah. Jadi jar mata permisi aku. Assalamualaikum, kena bertamu aja kita di hari kiamat. Pamitan. Jadi kita nang hidup nang sigar ini orang nang sigar manjikirakan aja. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Menjikirakan. Kenapa? Bukan menjikirakan supaya nang hendak meninggal kita nang hendak meninggal ini kawama iringi orang membaca. Karena mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dakhalal jannah. Itu inya supaya kau mengiringi diajar. Jadi orang nang sehat dihiga-higa hendak meninggal itu terima ingatakan bukan menjikir, ingatakan. Maajari. Jadi nang hendak meninggal terima mendengar tuh iringi. Pamit sakalinya tangan. Wa kadzalikal uzunan nang itu jua kedua telinga. Nah, wa yadani dan kedua tangan, wa rijlan. Nah, dua batis juga berataan wa tuwada'ar ruhun nafsa. Bepamitan lawan ruh. Jasad tadi pamit. Artinya bepamitan ngaku tinggalakan ikam lah, lawas kita tak kumpulna nya kada kawai lah, berpisah kita. Oh, itu sakna roh hingga sini nah. Roh hingga sini. Roh. Patabqal yadani bila harakatin warijlani bila harakatin wal ainani bila nazarin wal uzunani bila sam'in wal badanu bila ruhi. Lalu tinggal nang tersisa dua tangan tapi kada bergerak lagi, dua batis kada bergerak lagi, wal ainan dua mata tapi kada bisa mandang lagi, bila nazarin wal uzunani bila sam'in wal badanu bila ruhi. Ada bisa lagi mandang, dua telinga kayak itu juga, ada bisa mendengar juga, dan tubuh dengan tanpa nyawa. Akhirnya apa? Jadilah limbah ditinggalkan roh tadi bangkai atau mayat. Mayat meninggal pang nih jurang sudah menangisan aja. Limbah ruh keluar tadi jadi mayat, kontan jadi mayat. Tangan ada tapi kada kau bergerak. Telinga ada kada kau mendengar lagi. Mata ada kada melihat lagi. Kenapa? Karena sudah ditinggalkan ruh. Ruh dipanggil oleh Allah mempertanggungjawabkan, bertanggung jawab lawan apa nang diulahnya. Ruh dipanggil oleh Allah akan menghadapi kena pengadilan. Pengadilan nang dinamakan pengadilan akhirat, pengadilan nang bujur-bujur adil. Selama inya hidup, waktu ruh masuk ke dalam jasad, menempati jasad, dan jasad nang dibawanya berjalan, baik gawian itu benar maupun gawian itu salah, setelahnya keluar daripada jasad, ruh dimintai pertanggungjawaban. Di mana pengadilannya? Di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di mana pengadilan akhirat dituntut saksinya siapa? Inya seorang berucap bepada dan malaikat juga nang tuang catatnya. Dipanggil itu bukan dipanggil-panggil budas, tapi dimintai pertanggungjawaban
bilanya baik mendapatkan baik, bilanya kada baik mendapatkan kada baik. Diadili banyak nang ditakunakan ini macam-macam. Pertanggungjawaban macam-macam pertanggungjawaban. Nah, setelah inya keluar, roh keluar, spontan jasad ini dikatakan mayit. Tumbur orang berjalan kaum ke masjid mau makan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kaum. Berpulang ke rahmatullah. Nang kita ta'akan ni ke rahmatullah. Besiah kada. Nah ini. Itu inya tah. Wa qala al-Imam Abu Hanifah, aksaru ma yuslabul iman minal abdi waqtan naza'i. Apa jadi Imam Abu Hanifah? Aksaru ma yuslabul iman, kebanyakan jadi Imam Abu Hanifah, kebanyakan tercabutnya iman tuh nah. Ma yuslabul iman minal abdi, dari seorang hamba. Asalnya baik hidupnya, tapi iman itu tercabut bila jadi Abu Hanifah kebanyakannya dari seorang hamba itu waqtan naja'i, waktu sakaratul maut, kada tahan sakitnya lalu terucap nang kada karuan. Di situ kadang-kadang jadi Abu Hanifah, kadang-kadang manusia nih nang sampai beiman aja terbalik kada beiman. Artinya apa? Kada ada pertolongan Allah waktu hendak sakaratul maut. Kita didoakan, hafazanallah wa iyyakum min salabil iman. Semoga Allah jar Abu Hanifah memberi perlindungan lawan kita berataan dan kepada kalian tentang dicabutnya iman. Makanya kita doain apa? Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, jadikan hidupku dalam keadaan iman. Wa amitna bil iman, mati akan aku dalam keadaan iman. Banyaknya berdoa, Allahumma ahyina bil iman. Kadosa macam-macam gitu doa tuh. Kita sugih, kita hebat, mun mati kada beriman hakunlah. Sedangkan kesugihan kita selama kita sudah meninggal tertinggal. Kita hebat, kita sudah meninggal tertinggal. Mendingan berdoa Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Artinya mudah-mudahan diberi kenikmatan berdasarkan iman. Orang bahari Allahumma afina min kulli bala idunya. Orang bahari menjabarakan kayak ini, ya Allah jauhakan aku, hindari akan aku daripada bala. Orang bahari kalau menafsirkan bala ini kada boleh apa-apa kada. Bala jangan sampai kada beiman. Bala kalau tercabur. Bala kalau surang taumpat nang kada baik. Bala kalau sampai orang ini lupa lawan Allah. Orang bahari menafsirkan bala. Allahumma afina min kulli bala idunya wa azabil akhirah. Jauhakan bala dunia nih. Kada kau beribadah tu bala ngarannya. Kada kau menggawi nang baik tu bala ngarannya. Kada kau mau umpati orang nang baik tu bala ngarannya. Dibawa orang nang baik kada kon. Dibawa orang nang kada baik laju bala ngarannya. Banyak bala nih. Kalau pengbala tuh rumah hancur ditiup angin aja kada. Banyaknya berdoa. Alhamdulillah. Jadi ijazah bahari lawan itu guru isar. Siapa yang menjazahkan? Almarhum Syekh Salman Mulia, guru Padang. Nah, alhamdulillah kubur sidin dihiga. Abah guru malam Selasa diajarakan sidin apa? Dijazahkan sidin
Allahumma ahyina bil iman jasidin wa amitna bil iman wa syunna bil iman wa dakhilna jannata ma'al iman. Allahumma afina min kulli bala. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sebuting dijazakan sidin. Sebuting Allahumma inna nas'aluka taubatan wal maghfiratan wa taufiqa wal hidayata wal istiqamah wal ikhlasi niyati wa husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal aifata wal amanata wa husnal khuluq wa ridha bil qadar. Nah, alhamdulillah ini ujazakan bahari malam Selasa di keraton luar sidin malam Selasa baburdah dulu, baburdah dijasakan sidin, disangwakan sidin wari gandum malam Selasa. Jadi sidin menyuruh apa? Banyak berdoa. Mudahan mati dalam keadaan pertolongan Allah, hendak mati dalam keadaan iman, dan dimudahkan tentang syakaratul maut. Nang itu jagin. Ada usaha nang, aduh panjang-panjang nang kada karuan. Nang itu aja bila mati ini selamat sudah selesai. Nang dicari ini syakaratul maut selamat, insya Allah selamat kok. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah, berkat guru-guru kita berataanlah, berkat orang-orang alim itu jadi malam ini. Mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan jadi keberkahan dalam kita. Mudah-mudahan menjadi bimbingan lawan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkat Rasulullah, berkat ulama memberi kita pertolongan apa? Pertolongan selama hidup menuju akhir apa syakaratul maut ini, kawa mahindar apa nang dilarang oleh Allah. Memberi kita pertolongan kawa manggawi apa nang diperintah oleh Allah dan Rasulullah. Mudah-mudahan kita ditolong juga meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.